ise Donbassta ösmürlerni aldatıp, arbiy areketlerge celp ete. Bunı Ukraina Tış işler naziriniñ muavini Sergey Kislitsa Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Havfsızlıq Şurasınıñ açıq munaqaşalarında çıqışta bulunıp bildirdi. Qayd etkeni kibi, cenkâverler ösmürlerge Donetskni terk etmege musaade etmey ve iradelerine qarşı cenkleşmege mecbur ete. Bunı insanlar ticaretinen qıyaslamağa mümkün. Bundan da ğayrı, Kislitsanıñ degeni kibi, yıl evelsi Donetsk vilâyetiniñ işğal etilgen Yasinovataya şeerinde cenkâverler altı balanı tutıp aldı. Olarnı diversiyalarda qabaatlap, alâ daa esirlikte tutalar. Bunıñ ile BMT nezaret eyetiniñ malümatına köre, Rusiye istilâsınıñ başlanmasından berli 90 oğlan ve 48 qız elâk oldı.